Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль хӑйӗн алӑкне Ҫӗнӗ Шупашкарта та уҫрӗ. Химик культура ҫурчӗ пӗрремӗш куракансене йышӑнчӗ. Кунта Алексей Вахрушевӑн «Книга море» тата Борис Грачевский режиссерӑн «Тантрическая симфония» фильмӗсене кӑтартрӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкара каҫ сӗмӗ ҫапнӑ. Халӑх васкамасӑр уҫӑлса ҫӳрет. Кино курма кӑмӑллакансем вара Химик культура ҫуртне васкаҫҫӗ. Кунта Борис Грачевскипе тӗлпулу иртет. Нумайӑшӗ Борис Грачевские ача-пӑча тематикипе ӳкерекен режиссерпа продюсер, Ералаш йӗркелӳҫӗ пек пӗлет пулӗ. Анчах та вӑл аслӑ ӳсӗмри ҫынсем валли те кинофильмсем ӳкернӗ. Вӗсенчен пӗрне «Между нот» или «Тантрическая симфония» ятлӑскере кинофестиваль программине кӗртнӗ. Фильмри ӗҫ-пуҫ вӑтам ҫулсенчи Кирилл Краснин композитор пирки пырать. Симфони музыкин тӗнчипе паллӑ авторӗ шӑв-шава юратмасть. Хула ҫывӑхӗнчи шӑп вырӑнта пурӑнать. Ҫакӑ ӑна музыка ҫырма пулӑшать. Анчах та пӗррехинче шӑпа ӑна 18 ҫулхи чупкӑн хӗрпе паллаштарать. Композитор пурнӑҫӗ пуҫхӗрлӗ ҫаврӑнса каять. Кинозала килнисен шутӗнче Франци актерӗ Биби Насири те пулчӗ. Вӑл пирӗн пултарулӑх ушкӑнне хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмӗпе паллаштарчӗ. Ку фестиваль пӗчӗккисен шутне кӗрет. Пысӑк фестивальсем нумай. Анчах та Шупашкарта фестивале аван йӗркеленӗ. Питӗ лайӑх фильмсем кӑтартаҫҫӗ. Мана вырӑс хушаматсене калама йывӑртарах пулин те «Бумер», «Браткино» фильмсен режиссерӗсене унта вылякансене эпӗ лайӑх пӗлетӗп. Вӗсене пурте хаклаҫҫӗ. Шел пулин те хӑшӗ-пӗри паянхи кун ҫук. Эпир паян республика Пуҫлӑхӗпе Атӑл ҫыранӗнче пултӑмӑр. Хама тинӗс хӗрринчи пекех туйрӑм. Хула та, регион та питӗ илемлӗ. Шупашкар кинофестивалӗ эрнекун вӗҫленет. Унччен курмалли, тӗлӗнмелли нумай пулӗ-ха. Кино уявӗ тӗп хулара кӑна мар, районсенчи культура керменӗсенче те пырать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Бахтияр Велиев.